ngasi tara tarukni panba tang taret tha tara lisingani kunga manga ing lepapu panamit asigi oiba rasi phal miyam da pijari mes rasi phal pau nungai batagani arapadagi kanaba phangani nasak naran sakutkani imung manung wakhal tanagani paraki loksingsu saugani leisa pakhang yoina mari yamna phagatkani thoni polam lei angauba bris rasi phal ngasi sulan changba ningba mapa saba amadi imung manung wa tanabana hena kanagadaba numini marup thajaba naitom wa tupati pharoi leisa pakhangi oina ningba thungani thoni polam leisini angangba mithun rasigi phal nasang naran sangani aningba thabakta ngasi su khuchau thabada sauna kanaragani wanom thonom kanagani apha apun koksagani leisa pakhangi oina laibok phagani thoni polam lei asangba kismis karka rasigi phal yenabagi kanaba leiroi nathak thongmana dum tathigani asumba ngaktana mai pakani haningai lete nangnagbi mateng lowba phai leisa pakhangi oina sa chaurukhinhu thoni polam leihigo singara sigi phal miyamna yamna yaba numini makhogi mateng na pangamdaba thabuk pangba ngamjagani anam tanbadi naran mangduna tokani ingthau leisa pakhangi oina puning phathana lekho thoni polam leisini angangba kanya rasigi phal ningba khwadagi hena thungani lan pallaroi asa chawbagi su hendokna kana jagani wangang madi khar seksilu naren mangba yabale leisa pakhang yoina nungsibana chanbigani thoni polam leya sangba kismis tula rasigi phal thabok pangani ningba thungani misang hengatkani loksing chawgani hai singna nathak thongbabu laksingani pau nungai batagani leisa pakhang yoina thoidokna kanagani thoni polam leihigo brisik rasigi phal miyamna pamna banatana nangya apamada thau pangi khanganu mi loina ba thabak sing soidana mai pakani miwa lawrabadi kainani leisa pakhang yoina mari di phari thoni polam leihigo dhanu rasigi phal isang thobana thabak pangani paraki loksing chawgani aduba ningba thungbadi wagani akibadi thado thona phudokpa yagani leisa pakhang yoina matam khara lowba phagani thoni polam lei angouba sango makar rasigi phal laibak phagani misang waloi aphaba mingsat phangani ngang sakpa haigani yenaramba koksagani haksang su nungaiba hengani leisa pakhang yoina ningba thungjagani thoni polam lei angangba kumbara sigi phal lawsing amadi asumbana pambay oigadaba numini miwa lawraba kiba amadi singnaba pokani apha apun ge thabukte yawganu pharoi leisa pakhang yoina lan ge khanganu saphagani thoni polam leihigo minna rasigi phal harauba sendong yamna leiba amadi nasana nai chawkhatpa numini anam tandraba irang pudraba miwa lawdraba mangba leraroi leisa pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei angouba cheng matang asida lojari mayam da pijaba ngasigi oiba rasi phal puno pu khurumjari